Agsa papayling nagmadmadak at taray ti motorsikletak nga awan lisensya. Sabi ti polis, Boss, sang kablaw! ngem ni boss ket nagbaliw ti arapap. Imnasak kasla nasarakan. Sir, sorry agmadmadak lang talay ti opisina. Ngem ti polis ket nagsardeng akit kita. Let kamet gayam ti dokumento mo lisensya. Ay natiketa nakmanen awang gasolina ken awan pondo pay ti multa ket napintas no saan mo nga bayadan. Gemapan ka idi ay seminara 3 oras. Ay natiketa nakmanen ngem magragsak lata iitirik nakta idi ay waiting shed adamet ti pusa nga isut nagkatugaw iti helmet ko. Idi kalpasan ti multa na panda iti checkpoint. Ti motor kuket awan side mirror. Nagsao ni sir, safety first met apo. Ngem ko naglaeng sir, adaan ti mata ti asawa ko. Imbagak pa'y sir, agpaagas akmet ta agsakit ti ulo. Ngem ti sir inaramid inikanak ti paracetamol. Ngem saan day tati kasapulan mo kuna nakasapulan mo ti helmet nga saan na whole face. Ay natiketa nakmanen ti polis ket nakangisi manen. Ti pitaka ko ket nagsardeng ti aglanggoy at ti multa kasla tuition fee ti kolehiyo. Ay natiketa nakmanen ngem okay lang taawan napasamak ta iti panagbiag nga kasta kasla traffic. Agtultuloy uray no na traffic. Ti trafiko ket kasla pelikula. Adda action, adda drama, adda comedy pay. Adda jeep nga nagbalin ti disco. Adda motor nga naglubog iti kanal. Di memda akit kita kasla model. Ti whistle daket kasla banda. Ngem no agsardeng ti stoplight. Ti karayan ti tao ket aglawlaw. Idi rabi nagdrive akmet manen. Ngem na ibulot ti cellphone ko iti manibela. Nakitam ni polis ala violation manen. Kunak sir nagtext laing ti misis ko nga nagluto. Ngem ti sir nang isang sangit. Alam mapang kay di ay seminar manen. Kunak laing iti nakem ko. Apo Diyos pagyamanan ka. Tauray awan sweldo adda experience. Ket mabaling komet ikanta iti karaoke. Ay natiketa nakmanen ngem awan tirik nakapa nagsisisi ti biag ti driver ket kasta metlaeng. No saan ka nga agbunggo agbayad ka metlaeng. Ay natiketa nakmanen ngem magragsak lata ti pusok ta iti rigat ken multa ti biag agpatinggalaeng iti panagpatawat. Ti trapiko ket teacher, ti polis ket parokya ni timing, ti violator kasla artista. Nga agtaray ti stage nga awan ensayo. Ngem uray kasta ti lesson ken moral. Awan ti laban no awan respetot signal.
sa papaileng. Nagring akon, nagbukaw ti asawa kag trabaho kan manen. Ininom ti kapek nga napudo tunay tati trabaho idi ay site awan ti oras amay ipkas. Adda kaskasaba pandesal ken itlog awan ti ulam ngem mo kineneng laeng ngem no dumteng ni ti obra tudo ti aramid ti semento ag pakpaket ti ulo ag barbarigan. Ay aten nabiyag ti manobra uray narigat ag tinulong laeng ti semento ti bayog ti tarakek ken lapag isud sangkap ti aldawan apnuan ti rigat. Ngemuray kasta agragsak lakta ti panagpatawa ket awan makapatay ay biyag ti manalon ti semento narigat ngem nalagan ti rigna. Ti foreman aksaw ala paspasaan yo ngem ti semento ket nagbalin unay abato. Ti helmet ko ket natapok idi ay ubing ti tsinelas aginatang ko na dadel iti mingmingin. Ngem adamet panawe na naraksak no agkaon ken akpat paturog iti kalsada ti katrabaho asiwan agpatawa manen ay ket ti obra isud jim ti pobre nga lalaki. Ay aten abiyag ti manobra uray narigat ag tinulong laeng ti semento ti bayog ti tarakek ken lapat isud sangkap ti aldaw anapnuan ti rigat. Ngemuray kasta agragsak lakta ti panagpatawa ket awan makapatay ay biyag ti manalon ti semento narigat ngem nalagan ti rigna. Ti init akas la oven ti ulo nagdardaras ngem ti sweldo metawan pay akas sa bulan. Ngem no dumteng ti kinsenas ti sari-sari store ti sunga pagsayatan. At damit ti ayat ti manobra ti balay kayat na para iti pamilya ti rigat apanak sa grap di med agdua-dua ta amin dayta para iti anak na kenasawa. Idi mapanti bray adda ti karaoke agkanta ni Pedro My Way ay titunog analimek ngem idi agpasangit ti mikropono na igawid ti semento iti ilong na ket tinapainugrot. Ti rigat ket ang subli nga rigat ngem ti tawa ti kasangkayan isut nakatulong uray mapnot alikamen ti bag ti puso ti manobra awan ti surot awan ti bagang. Ay aten abiyag ti manobra uray narigat at tinulong laeng ti semento ti bayog ti tarakek ken lapat isud sangkap ti aldaw anapnuan ti rigat. Ngemuray kasta agragsak lakta ti panagpatawa ket awan makapatay ay biyag ti manobra iti Pilipinas narigat ngem agtultuloy ti ragsak ti buya ti bayog ken ti payong dagiti gayem ti agdama ta uray kasano ti init ken rigat ti manobra isu ti agpabileg iti iliken pagiyan. Idi mayak iti baryoyo naorno sa dalan naraksak ti tao adda ti baybay ti bantay ti angin na napintas kas lagit iti langit adda sika idi ay talon amang tinulong kadagiti ina ti ruknoy mo anap no tiyaman kadagiti mata akas bimigat asila. Ay babae ti baryo ayang kamanen
Adama ti init, adama ti tangatang ting iwat mo, ti pag na edan ti payem. Ti tawa makas, danong ti karayan. Bumibisita itinakim ko nga awan paglepasan. No akanta, dagiti lang ayadi ay umasikat. Dumteng akas ladawan ti Diyos, naraniak ti rabino adda ka. Ti bulan metas nagluluwa ti ay babay ti baryo, ayang kamanin. Sikat rason ti panagbanoken panaginip ko. Ti imaman na pudot, agpa ay tirak sa ko. Ay sikat ayat, asaan ko mapukaw. Uray awan ti balay anaing ina. Ti puso't pagtae nga nanapnot pamigbi. Sikat ti ladawan, ti kinainos, ti kinaayos, ti kinapudno nga ayat. Ti diwang kaslirio iti dalan, anagayos ti Diyos iti ragsak. No mabalin la kuma, sikat pagpalinin nga asawa. Ay babay ti baryo, sikat pagayatan. Ti ayat mo ti pag na edan ti biyak ko. Uray awan ti balito ken ginto. Sikat masa pulko, agnanayo na puso. Idi mayak iti baryoyo, nakitak ti langit iti matam. Ay babay ti baryo, sikat ayat nga ang kapadanan. Iriag sa panagrigata, ngemti ay ang tinanang ko, katidi ay kalsada. At dadama ng belengken manang kora. Agin namong iti kape ken marites nga mainit. Si kamanen ti akuna, adamet abaro nga istorya. Kuna nani manang belen akas na reporter ti TV. Ngemti istorya ket nawawagan, tani manong Tonyo ket nawat ti love letter nga wampirma. Ay, chismis iti kanto, saan nga at patingga. Uray ti puso'y ket aktal na, ngem ti dilasan amaganga. Ti babay akikinayawan, ti lalaki metagpakpakawan. Ngem uray kasano ti chismis ket mapan iti balay nga sa balimanen. Ni manang kora inadaan pa'y ti scoop. Adda daw si aling puring nga nangabag iti binggo. Ngem idi masapul mo ti tiket, awan iti nagana. Ket ni puring met kunana ay baka kadua ti agdakkel ti mata. Idi ay kalsada ti baryo, kasla radio ti chismis. Ti DJ ket ni manang dili nga awan trabaho. Uray ti aso ti aksanggit mariknada nga adda kwento. Ta iso ti first listener iti kanto. Ay, chismis iti kanto, saan nga at patingga. Ti agsubli at talinay, ngem ti istorya at balbaliulay. Kumalites na at paspasyar, at baling a reporter nga legal. Ngem no dumteng ni kapitan, awan ti marik na nga tuktok. Ngem ti amin at balin nga, awan met ti amom kat. Ay, ti chismis ket at tubo kas kamote. Ti uno na baset, ngem dagus nga aglawlaw. Idi ubing ti istorya, agbaling nga telenovela. Ket ti bida isut saan amawatan pay. Adamet ni manong nga abakada, ngem isu ti sursuro nga awan met. Ngem idi madlaw na ti crush na adumaan. Agsaw ti marites ay ket isumet gayam ti awan met.
skandal. Ti ubing aglawlaw ti mata, ti barangay agtungpal iti peace and order. Ngem ti chismis kas uray gatas, no ma-open mo, awan ti pagsardengan na. Yes! Ay, chismis iti kanto, saan nga at patingga, ti akpada nga at pagbumbabang, ngem ti dila at paspasiyar lang. Ti balita nga saan na sigurado, agbaling nga telenovela ti baryo. Marites iti ami anan, kaya't natisbog nga nalukmak unay. Di cellphone daket kas walkie-talkie, hello manang, at tabaro nga chismis kadi. Ngem idi mabirok ni nanang ni mayor, na dilet dagiti message nga confidential kunada be. Hindi rabi nagsangpet ni barangay tanod, taad da chismis nga nagdakdakel unay. Ngemi di inusi sa ditoto, at dalaeng pusaan ay pit iti tabo. Ay leng-teleng, di baryo ketnap-not katawa. Ngem ti marites saan nga mapukaw, kay ti Pilipinas ang nga upubos ti istorya. Ngem ti aramid ti marites, forever nga kultura. Ay, chismis iti kanto, saan nga at patingga, no awan ti istorya agaramid damet layeng. Di barangay kadnap no tawa, ti chismis kadisut musika ti ili. Ay, agbiag dagiti marites, ti entertainers ti barangay. Uray ada lockdown, ada pandemic, pi chismis ketsan angga makwarenting. Kasanomet ayat ti raksak ti tao, idi ay kanto at dalata ti marites show. Ay, chismis iti kanto, saan nga at patingga. Ay, chismis iti kanto, saan nga at patingga. Iti tangatang ti syudad, agdardaras dagiti tataw. Ibusken jeep arumuar ti silawasan nga agsardeng. Ngem iti pusok at dati kapkap-kapia, akayat kot dalikan ti ili anap no tayat. Nangisip ti simento, awan ti baybay ti tangadan, ti ararbis alang-alangan na palubos ti aglawlaw. Ngem idi ayan ni iiyay baryo, at dadagiti biliit nga agantay ti rabi. Ay, ilian na pudno raksak, pag naedan ti kapia, at dadagiti tataw nga agti tinulong agayayam iti uma. Kayat ko tiangin ti bangar ti dungaw ti karayan, at sublitak manen ayan ti pusok, iti ilian na patek kaniya. Di syudad napnot lamisaan, ngem awan ti panaginana, at daragsak ngem na pukaw ti pamati. Dagiti si bibiyak agdardaras, awan panaksaritaan, ngem idi ay ili uray ubing at jamyaman. Tirabiya napnot tunok ti makina, saan akas iti umanga awan ti kalma. Idi ay baryo, ti bituen kaglaglag to, ti bulan met akas ayat ti apo. Ay, ilian na pudnot raksak, pag naedan ti kapia, at dadagiti tataw nga ang itinunglong agayayam iti uma. Kaya't ko tiangin ti banga
puso, iti ilian na patek kaniya. Saan abalito ti kayat ko, saan narang ay ti kay kayat, ngem ti agrang ay itirik na, iti ay agraman ti pamilya. Ti pagnaet ti iliket simple, ngem napnot ayat. Biyag akasta, isuti pudno nga ragsak. Makitag man dagiti tore, dagiti buildingan nagngina, ngemawan tilawag akasla, initi uma, tirukot ti mula, itawa dagiti kakapsat, awan dayta iti syudad, naliday ti kararuan. Pudno dragsak, pag naedan ti kapia, at dadagiti tattao nga, at itinulong agayayam iti uma. Kayat ko, tiyangin ti bangar ti dunaw ti karayan, at sublitak manen ayan ti puso, iti ilian na patek kaniya. Ag sublitak ayan ti puso, idiyay nga ayan dagiti bukit ken langit, tilian na putnot ayan. Isuti kayat ko apag na edan iti biyat. Kalman nakitak ni Cardo, agpay ti plaza nga pakita ti bago. Baro a scooter kumikila pa puting, em ti gasolina utang pay ka ni Manong Benito. Ti sapatos nakit mapatagder, ti helmet nakit branded kunana. Gem no akpandarak sisina ti tunog, kasla karaoke anatakaw ti kuryente. Ay baro a scooter, baro a forma, paspasyari di ay kalsada nga kasartista. Nagtatagder iti tuktok ngem ti brake light na 1.5 bumbilya. Ay baro a scooter, pride ti barangay, ngem no mapukaw ti susi aglagay ti panagpanay. Inawid na ti crush na nila isang ngem di ay likudan ke dua-dua ti upa hold tight kuna nataag speeda kemidi di agbiru ti lo mga dura karti makina. Cellphone ket adan live, lelo nga tropa naka-scooter life, memidi dumteng ti polis sa kanto. Boss, sanday ta lisensya mo nga photocopy. Ay baro a scooter, baro a forma, apaspasyari di ay kalsada nga kasartista. Sticker na ket puro racing team, ngem titadar na ket kas pedal bike. Ay baro a scooter, pride ti barangay, gulong at taw-tawag titatang. Di muplar na ket rumaragasa, kaslero plano nga awan pakpak. Niyasoy di ay gilid agtakaw ti sandwich, ngam ni Cardo agkuna na wen power ti makina. Ti bago na ketadan side mirror, ngem pang selfie lang ti gamit na. Ti jacket na may rider club, ngem awan pais ti kara permiti ka. IDI Plaza, adang parada ti scooter ni Cardo isut sentro. Ngem idi nagpose ti selfie, naglikmut ti manok nga nakakorna. Ti tropa nagpuna, Cardo at aray tayo. Ngem idi agandar, awan ti gasolina na. Tinawat ti scooter iti bangko, ngem ni Cardo inaramid Facebook post. Road trip vibe, baro a scooter, baro a forma, ngem sana sigurado ti preno na. Tiyak paspasyar ket ka superstat, ngem ti speedometer ket awan battery. Ay baro a scooter, pride
ket di cellphone di tropa. Di music na ket kas la concert. Menti lyrics ket utang pay ka ni mama. Di manong akal dangak saw. Iri kami tibi kay leng di uso. Ngem ni Cardo at tungkung paleng. Sar digitalize met penita. Upgrade is life. Ay paro a scooter, paro a forma. Agas pasyari di ay barangay nga kas artista. Di pride di pobre ket kas la gasolina. Mabilis maubos ngem marik nagsaya. Ay paro a scooter, pride di bamyanan. Ngem no ma-flat, di gulong selfie paileng manen. Sangapulo a bulan ti panagur uray. Ti init ken udan isut kaduak agayem. Ti dagan alpuno arado. Kas pagsangpetan ti biyak ken raksa. Di tanga-tanga napnot talon. Agdudong aw dagiti kimayat nga mula. Ti init analawag, ti angin nga napudo. Mangisang sangrat iti agrikultura at puso. Ay amiana nanapnot ani. Bendisyon ti apo, isudda ito iabiyag mi. Ti manalon ti umili, pagtitinulong iti ragsak. Ti aramid mi nga naragsak, iti kararo ruami. Ay ani ti amianan, naragsak apan agbiyak. Ti parabor ti langit, agsubli ti umili anapiksa. Agsapati ag tinulong agtanem ti pagay. Ti ima anapudot saan abumayat. Ti ubing ag tinulong agkantat arapaak. Amang ti biyag iti sabong ti umili. Idirabi ti bulan agsaksi. Iti panagtrabaho anaragsa ken pudno. Ti langit anadawel agkasla awan ka ba. Mangidaton ti kapiya ken ayat ti apo. Ay amiana nanapnot tani. Bendisyon ti apo, isudda ito iabiag mi. Ti manalon ti umili, at ti tinulong iti ragsak. Ti aramid mi nga naragsak, iti kararuami. Ay ani ti amianan, naragsak apan agbiyak. Ti parabor ti langit, agsublit iti umili anapiksa. Ti pagay analabaga, ti mais anasayaat. Ti tuboken kamote, naragsak ti panag-ani. Ti ubing agkarkararag, agyamanak apo. Gaputa ti dagat nagungun iti parabur mo. Ti baro abulan isut aglawlaw. Dagiti ayan ti pamilya agkakanta. Ti tawa ti manalon, kaskoro ti langit. Amang daydayaw iti apo nga agnayon. Ti umaket napnot tinawi. Di tawaken kanta ti sumangbay.
bagay nga inaramid iti rukod. Agaan nat iti biyak ti puliti amianan. Idi panawen ti ani agpaspasiar ti angin. Ti kabusor arigat napalubosan iti ayat ta iti puso dagiti manalong. Awan ka adat pamati. Ay amianan anak no ani. Bendisyon ti Apo isuda ito'y abiag mi ti manalong ti umili. At ti tinulong iti ragsak ti aramid mi nga naragsak iti kararuami. Ayani ti amianan naragsak apan agbiag ti parabor ti langit. Agsubli iti umilili anapiksa. Naragsak ti amianan ti daga. Ket agsublit ragsak agyamanag Apo. Iti aninga agnanayon iti puso. Idi imay siyak ni kabsat ko, nang utang kisang agasut ko. Manolaeng totoy kunana, inton sweldo bayadang ka. Ngemimton sumangpet ti petsa, awan pay laeng ti balita. Ngemi di ay Facebook ag selfie, new haircut thanks sa sponsor. Isu na pay di ay gayem ko, saan ka man nga agbayad no agutang kakadi Apo. Ti kwarta nga ipaay ko, napukaw akas ti ulap. Ngem ti rason mo ket agdamat akurang. Ay gayem ko, saan ka di nga maawat ti utang mo. Tauray nga aglipas ti tawen, isumetlat ta ti linya mo. Next week, promise manen. Idi fiesta, idi ay barrio, inagnag kita ken Berto. Bayadaman kabsat kunak, ngem nagsaw manen ti utangero. Totoy aguray man basit, awan pay ti kwarta agbayadak inton Lunes. Ngemi di Lunes, awan metlaeng, nakita kay di ay plaza aginum ag sarde. Ay gayem ko, no agutang ka man nagbabayat met ko maapo. Tano saan ti pamati, koket mao awan nakaslag ti gasolina nga awan ti tapnoan. Idi ay tindahan ni Aling Cora, at dati utang niya idi payuna. Ngem isuna akurang ti bayad, ngem aksardeng pay iti soft drinks nga imported brand. Ngem idi nagkita kami idi ay eskena, naka-cellphone nga baro at forma pailay nga kas artista. Kunak Berto at dapay ti utang mo, isuna agsaw ay kapsat awan pay bonus ko. Ti utang mo kabsat, kasla agtubo nga sabong ti bayabas. Adumet ti rason ngem awan bayad, adumet ti smile ngem awan sense of guilt.
gayem nga kasladayta at patawang em nakakasungit pailaeng tati kumatang ti pansit isuna ti una amang mangan ngem no bayadan isu ti rumuar nga kasan anungan pat ay no oh yeah Idi ay barangay hal nagmeeting da ti utangero isupay ti MC na at trabaho tayo agsirip tayo kuna nang ti utang na idi awan pay lahing ti pirma Ibarangay captain agkuna totoy aguray ka man baka bayadang kapay to ngeminton inal daw inbulan Liberto ket merd oprer pay iti motor manen ay gayem ko no agbirok ti utang isut unang nga umay keng kaapo ngem no bayadan kas lagos awan ti text awan ti post lida ay gayem ko adda kwarta no ag inom tayo ngem no pa nagbabayad ti utang mo agdura met ti oras awan ti progreso nung more Tigayem nga agutang nga awan bayad kasla ulan na sumangpet no ada outing no agpakita ti araw agpakita met isuna ngem no panawen ti bayad awan na pukaw akas gas ngem gayem lata isuna tadimet na inayon ti pusok nga akablaw ngem mamom kabsat iti biyag ti utang ket mabalin a kwarta ngem ti friendship ket na pintas nga parabor ni apo ay gayem ko ti utang mo ket isumet laeng ti raksak mo ngem manen no dumteng ti Pasko agi patek kamet kadi iti regalo ay gayem ko naimbag abiyag kadagi ti kaslasig ka apo tauray saan nga agbayad iti utang adumet ti tawa nga ipaay kada kami nga aaway agyaman naggayem ko tanap patawad dag uray awan bayad adda aramid nga nagbalin akan ta Nagsaruno kami Idi ay sari-sari store nagatang tibir Ni Totoy Kenberto isut first to arrive Ngemiri nagopen ti una bumangon ti chaos Para Ti lataket agluplupo Ti mesa nagtaltal na ni Cardo agyami-yaman Ngem napukaw ti kutsara Ti basita inum Agbali na dakel ti taw-tawi da drama Kasla pelikula ket rumaragasa ti pusok ag tinulong leng ti taw-tawid agpaspasiar agkaragar agpaspasiar ngemuray kasta ti friendship ket awan kapadana ni Berto nag-selfie idi ay semento nga wall gem napukaw ti helmet na agtungpal ti banglo ni Totoy aglapas ti kanta my way iti karaoke ngem ti microphone ket natardaras kaslat takaw ti kuryente ti asukar idi ay coffee ket napudot ngem idi ininom napudot pay ti beer ti pagsaritan ket napintas ngem nagririti dugo ti ubing idi ay kasi ay inuman
birket rumaragasa ti pusok ag tinulong leng ti tawtawid ag paspasiar ag karakar ag paspasiar ngemuray kasta ti friendship ketawang kapadana ti game get shot challenge ngem ti score ket sa angga countable ti kagudua ket at pakpakawan ngemi ay flor na karakar ti lata ididumteng ti bartender alasaan nga aglabus ngem ni Cardo ako na ser uray no heos kasla party pamet ti bier ket kasla waterfall ngem ti agsardeng ket awan paileng ti tapayang ket napukaw ti bote naglawlaw ngem ti baket ket puno laeng iti tawtawid ni Totoy nagyamyaman cheers aginom tayo ngem ni Berto ang gisi ay ket siak met first nga nagbunya dirigrigat ket adamet ngem uray kasta ti pusok ket napno tawa idi rabi aksardeng naggapo idi ay riribuk ngem amin nga inuman gagayem isut biday ti istorya Arra! Ay inuman gagayem aglabus tiriribuk ti bier ket rumaragasa ti pusok ag tinulong laeng ti tawtawid at paspasiar ag karakar ag paspasiar ngemuray kasta ti friendship ketawang kapadana ti bier ket awan makapukaw ti ragsak ti tawtawid ket aglawlaw uray adaba sa awal ngemi ti amin napudot ti puso na itiriribuk ken inuman adalata ti ayat ti kapsa Iti tangatang ti syudad agdardaras dagiti tataw Ibus ken jeep arumuar ti silaw asaan nga agsardeng Ngemi ti pusok adda ti kapkap kapia akayat ko dalikan ti ilian apnot ayat Nangisit ti simento awan ti baybay ti tangadan Ti arbis alang-alangan na palubos ti aglawlaw Ngemi di ayan mi di ay baryo at dadagiti bilit nga agkanta iti rabi Ay iliana pudnot ragsak pag naedan ti kapia at dadagiti tataw nga at tinulong nga gayam iti umam Kayat ko ti angin ti bangar ti dungaw ti karayan at sublitak manen ayan ti pusok iti ili anapatek kanya Ti syudad napnot lamisaan ngem awan ti panaginana at daragsak ngem napukaw ti pamati Dagiti si bibiyag at dardaras awan panagsaritaan ngem idiyay ili uray ubing at jamyama Ti rabi anak not tunog ti makina saan akas iti uma nga awan ti kalma Idiyay baryo ti ibituen ket aglaglag to ti bulan met akas ayat ti apo Ay iliana pudnot ragsak pag naedan ti kapia at dadagiti tattao nga ti tinulong nga gayam iti
manen ayan ti pusok iti ili anapatek kaniya. Saan nabalitok ti kayat ko, saan arang ay ti kay kayat, ngem ti agrang ay iirik na, iti ay agraman ti pamilya. Kapag ne ti iliket simple, ngem napnot ayat, ti biyak akasta isuti pudno nga ragsak. Magitat man dagiti tore, dagi bildi naging anak ngina, ngem awan tilawag akas la init ti yuma. Tiro ko ti mula ti tawa dagiti kakapsat, awan dayta iti syudad naliday ti kararuag. Ay iliya na pudnot ragsak pag naedan ti kapiya, at dadagiti tattao nga ti tinulong nga gayayami ti uma. Kaya't ko ti angin ti banggar, ti dungaw ti karayan, agsublitak manen ayan ti puso iti ili anapateng kaniya. Agsublita ayan ti puso iti ay nga ayan dagiti bukit ken langit, ti ili anapudnot ayat isuti kayat ko, apag naedan iti biyak. Sa papayleng nagmadmadak, ataray ti motorsikletak nga wan lisensya. Sabi ti polis, boss, sang kablaw, ngem ni bosket nagbaliw ti arapap. Imnasag akas lan nasarakan, sir, sorry, agmadmadak lang talate iti opisina. Ngem ti polis ket nagsardeng agkit kita, like kamet gayam ti dokumento mo a lisensya. Ay natiketa nakmanen, awan gasolina ken awan pondo pay, ti multa ket na pintas no saan mo nga bayadan, ngem mapan ka idi ay seminara 3 oras. Ay natiketa nakmanen, ngem agragsak lata itiriknak, ta idi ay waiting shed ada met ti pusa, nga isut na katugaw iti helmet ko. Hey! Idi kalpasan ti multa, napanda iti checkpoint, ti motor ko ket awan side mirror, nagsao ni sir, safety first, met apo, ngem kunaglaeng sir, adaan ti mata ti asawa ko, imbagak pay sir, agpaagasak met, taag sakit ti ulo, ngem ti sir inaramid, inikanak ti paracetamol, ngem saan day tati kasapulan mo, kunana kasapulan mo ti helmet nga saan na half face. Ay natiketa nakmanen, ti polis ket nakangisi manen, ti pita kako ket nagsardeng ti aglangoy, tati multa kasla tuition fee ti kolehiyo. Ay natiketa nakmanen, ngemo kaileng taawan na pasamak, tay ti panagbiag nga kasla traffic, agdultuloy uray no na traffic. Bye! Ti trapiko ket kasla pelikula, adda aksan agdiagrama, adda comedy pay, adda jeep nga nagbalin ti disco, adda motor nga naglubog iti kanal, ti emda akit kita kasla model, ti whistle daket kasla banda, game no aksardeng ti stoplight, ti karayan ti tao ket aglawlaw, idi rabi nagdrive akmet manen, ngem na ibulot ti cellphone puy ti manibela, nakitam ni polis ala violation manen, kunak sir nagtext lang ti misis ko nga nagluto, ngem ti
Isir ng isang sangit, alam mapangka idi ay seminar manen. Kunaglaeng itinakem ko, Apo Diyos, pagyamanan ka. Tauray awan sweldo at da experience, ket mabaling kometi kanta iti karaoke. Ay natiket anak manen, ngemawan tirik nakapanak sisisi. Tibiyag ti driver ket kastamet laeng, no saan ka nga agbunggo, agbayad kamet leeng. Ay natiket anak manen, nge magragsak latati pusok, tay tirigat ken multa ti biyag, agpatinggaleng iti panagpatawa. Todat ti trapiko ket teacher, ti polis ket parokya ni timing, ti violator kas la artista nga taray ti stage nga awan ensayo, nge muray kasta ti lesson ken moral, awan ti laban no awan respetot signal. Sa papayleng nagring ako, nagpukaw ti asawa kag trabaho kan manen. Ininom ti kapet nga napudo tunay, tati trabaho idi ay site awan ti oras sa may ibkas. Adda kaskasaba pandisal ken itlog, awan ti ulam ngemo kineneng leng. Ngem no dumteng iti obra, agtudo ti aramid ti semento, agpakpaket ti ulo agparpariga. Ay ate, nabiyak ti manobra, uray narigat ak tinulong laen. Ti semento, ti bayog, ti tarakek ken lapa, di sutsangkap ti aldaw, anapnuan ti rigat. Ngemuray kasta, agragsak lata, ti panagpatawa ket awan makapatay. Ay biyak ti manalon ti semento, narigat ngem nalagan tirik na. Ti foreman agsao, ala paspasan nyo, ngem ti semento ket nagbalin unay abato. Ti helmet ko ket natapok, idi ay ubing, tit sinelas aginatang ko, nadadael itingingning. Ngem madamit panawe na naraksak no akkaon, ke nagpatpaturog iti kalsada. Ti katrabaho si Juan, akpatawa manen ay ket ti obra, isujim ti pobre nga lalaki. Ay ate, nabiyag ti manobra, uray narigat ak tinulong laeng. Ti semento, ti bayog, ti tarakek ken lapa, di sutsangkap ti aldaw, anapnuan ti rigat. Ngemuray kasta, agragsak lata, ti panagbatawa ket awan makapatay. Ay biyak ti manalon ti semento, narigat ngem nalagan tirik na. Ti initakas la oven, ti ulo nagdardaras, ngem ti sweldo met awan pay akas sa pulan. Ngem no dumteng ti kinsenas, ti sari-sari store, ti isu nga pagsayaatan. Addamet ti ayat ti manobra, ti balay akayat na para iti pamilya. Ti rigat apanak sa grap, di met agdua-dua ta amin dayta para iti anak ken asawa. Idi mapanti break, adda ti karaoke, agkanta ni Pedro my way ti tunog analimek. Ngem idi agpasangit ti mikropono, naigawit ti ti semento iti ilong naket inapainugon.
awan tirigat. Ngemuray kasta agrag saklata, ti panagpatawa ket awan makapatay. Ay biyag ti manobra iti Pilipinas, narigat nem agtultuloy ti ragsak. Ti buya ti bayot ken ti payong, dagiti gayem ti agdama. Tauray kasano ti init ken rigat imalobra. Isu ti agbabileg, iti iliken pagilian. Sabsabali ti lubong, nga magbiyaga ka naraksak, taadap milya, adda ayat apud no. Awan ti balitok, awan ti danum ti ginto, nga madati Dios, ket isu ti ragsak ko. Ti init ti agsapa, agsubli ti ranyag, dagiti bukida na pintas, ti langitan na lawag, ti angin na napigsa, mangrugit ti kararuak. Agyaman na kitibiyag, nga inawat ko nga awan kapadana. Agyaman ako, Apo Dios, itibiyag nga naited kaniyak. Ada pamilya, ada pamati, ada pagilian, na pagrugian. Naragsak ka Pilipino, anap no tayat ken ragsak. Agyaman na kiti bendisyon, itibiyagan na indaklan naragsak. Kabayatan nga agtrabaho iti uma, ti aramid na pudnot para bor ti langit. Ti ubing nga nagaygayem ag tinulong ag kanta, ti panagkakabsati mangpasaya at ti biyag. Ti dagat ken bantay, arigalo ti Apo, ti init ken udan, agbaliw ti tiempo. Ngem ti pusok awan nagbaliw, naragsak lata, tanapnot pamigbig kenayat mo. Agyaman ako, Apo Dios, itibiyag nga naited kaniyak. Ada pamilya, ada pamati, ada pagilian, na pagrugian. Naragsak ka Pilipino, anap no tayat ken ragsak. Agyaman na kiti bendisyon, itibiyagan na indaklan naragsak. Uray kasta tirigat, awan ti amamok, kaiti pusok, adat kapiyaken Dios, ti lubong ket saan nalaka. Ngem no adat ayat, awan ti marigna kaba. Agyaman ako, Apo Dios, sikat inati parabur, itanabiyag isut pagyamanan, apagdayawan nuray no saan nanapnuan. Naragsak ka Pilipino,
Ang nagapuan iti dayag mo, agyaman na kiti bendisyon, iti Pilipinas sa naranyag ay ayaten. Naragsak nga biyak, ti Diyos iti rason, agyaman nagtaag biyaga, iti daytoy apagilian.